Sí, el otro día que hablábamos me preguntaba sobre la tos seca, qué significa o cómo podemos leerla. Y me pareció una interesante pregunta y sobre todo algo que recalco es que a veces la respuesta a esa pregunta es mucho más simple de lo que pensamos. La tos seca no siempre es un síntoma físico. A veces es una forma en la que el cuerpo expresa algo que estás sintiendo pero no estás diciendo. Imagínate esto, la garganta es como una puerta para decir lo que quieres, para poder expresar las cosas. Cuando hablas y dices lo que sientes, esa puerta está abierta y todo fluye de forma tranquila. Pero cuando callas, cuando te guardas algo, la puerta se queda cerrada. Entonces el cuerpo busca una forma de abrirla porque necesita dar el mensaje, porque eso que necesitas decir es algo que estás sintiendo. Por ejemplo, nos suele pasar cuando algo nos molesta. Estás incómodo con algo, pero prefieres no decirlo para evitar problemas. ¿Cuándo nos ha pasado eso? A veces cuando uno se siente sobrecargado, pero uno sigue diciendo, sí, puedo hacerme cargo de todo. Frecuentemente nos pasa que queremos decir no, pero terminamos diciendo sí. Y eso nos incomoda, pero nos lo tragamos. Y precisamente esa sensación es la que el cuerpo necesita liberar. Porque cuando algo te incomoda y lo minimizas y decimos no pasa nada, se queda ahí, guardado, reprimido. Todo esto, esas sensaciones no desaparecen. Decía hace un rato, se reprimen, se suman, crecen, se acumulan. Y esa acumulación puede sentirse como una pequeña irritación interna. El cuerpo de pronto empieza a reconocer que hay algo que hay que liberar. Por eso la tos seca a veces es como un mensaje muy sencillo de tu cuerpo que te dice hay algo dentro de ti. Sí, eso te dice, hay algo dentro de ti que necesita sacarlo, necesita que salga de ahí. Entonces, frente a eso, ¿qué podemos hacer? Pues algo tan simple como preguntarse qué me ha estado molestando últimamente. Preguntarse qué cosa no dije, que se quedó guardado, retenido acá adentro. Y una pregunta que es muy básica es si estamos cargando más de lo que nos corresponde. De pronto, una vez hacernos esas preguntas hay que darle una salida. Quiere decir que hay que sacarlo. Y una forma de sacarlo es escribiéndolo, por ejemplo, hablándolo con alguien de confianza, o simplemente cuando estás solo expresar esas cosas que tienes que decir en voz alta. Ayuda mucho también, claro, respirar, soltar tensión y sobre todo darte permiso a que no es necesario que sigas cargándolo todo. Aquí está lo más importante. No se trata de quitar la tos, simplemente, sino de entender qué cosa es lo que le está provocando. Y una vez entiendes eso, pues el cuerpo simplemente lo que hace es liberar. Cuando te das ese espacio de reconocer lo que sientes, cuando te permites decir lo que callabas, el cuerpo deja de insistir, ya no tiene nada que soltar porque ya lo liberó. No necesita hablar ni levantar la voz por ti, no necesita toser. El toser es como un ladrido, es como una especie de defensa. Porque cuando uno libera, ahora se está escuchando a sí mismo, se está respetando, se está queriendo. Cuando eso pasa, todo empieza a ordenarse de una forma más natural, más tranquila, más coherente contigo mismo. Porque es nuestra naturaleza. El cuerpo tiene los mecanismos internos para la autocuración, la autorrecuperación. Tiene todo lo necesario. Solamente hay que permitir que el cuerpo lo haga. Y una de las formas es reconociendo qué es lo que me está pasando, qué es lo que estoy sintiendo. Y una vez reconocido, empezamos a liberar.